Gabriel. Kare 24 hours akayisafethi. Lalela, angizele lokho la. Mfethu befikile lapha kimizolo ebusuku. Ngiyacabanga njengamanje usendleleni uzala. Ka gore Wasibani? Lo buthandi bakho menza ukuthi nhlanhla ubusuku hamba ngazi ukuthi uyaphi. Kopa o tlogele gore ga batho o bua gore go etsagala. Befikile lapha kimi ezongitshela empeleni ezongiqoshela nge-cooling off clause contract yakhe. Kopa o ntlhalosetse gore cooling off clause ke eng. So le clause isho ukuthi wena angeke ukwazi ukusayina nenye record label eminyakeni emithathu uphumile Genesis. Gabriel, kona o nkentseng gore ke sign contract ele. Ha? Yaanong ke prisoner ya Genesis. Yeah, iwona ama-contract besiwasebenzisa ngaleso sikhathi. Ai, o se ka mpotsa yalo. So wena o ne o nketsa gore ke sign gore o ntrape, bona gore o backfireile. Maro ngiyasibuya kanjalo njalo. No, o expectang gore ke tshepe wena ke sign contract ya gago? Maro ngizoyilungisa lento. Okay. Khululeka. Ngoba ngitshela nje ngizoyilungisa ngiphezu kwayo. Manje ngangele sesi ngithi ngi-fast fast yonke into ya. Festus, ya. Ngiyabonga for ukukhuluma nami. No, stress, yini, yonke into isharp. Cha. U-Ishmael udinga ukuthola umndeni wakhe. Usho kanjalo wena? I mean, azange asebenzise lawo magama, kodwa u-implyile ukuthi iyona indlela ezomsiza ukuthi azizwe ephelele. Ishi uyakhuluma izinto, mara uyasho nokuthi labantu bazonda ngayiphi indlela bamlahla kuhle. Festus uphuphe ngoma wakhe. Enokulangazelela ekubhalwe emehlweni wakhe. Bengasilo iphutha. Buhle, uIsha akaze ambona umama wakhe, akamazi. Kodwa umbonile emaphupheni wakhe. Festus, ngiyacela. Oh. Wena ongangisiza ukuthi lento leni yenzeke. Ha, mara mfethu angazi. Angifuni ukuthi akhathazeke, kodwa uyazi ukuthi angeke ibe good for the mental health yakhe. Kuhle, mina angijwayelanga ngishasha uIshi intwana yami. Yazi. Ingakho ngize kuwe. Ubhuti wakho uyayidinga i-sense of belonging, Festus. Ngaleyo ndlela singamsiza ukuthi alwe, adefeat ama-demons wakhe. Yabo, into uIsha azokutshela yona ile mina nginawe esikhuluma ngayo khona manje. Ayikho into etheni nje ngabazali bakhe, akazi niks. Ngiyangithola ya feli, mina ngiyafuna vele ukuringa nawe ngogala into ofuna ukuyazi, but ini akuna niks.